Hace mucho tiempo, cuando el océano aún guardaba secretos que la mente mortal apenas podía imaginar, existía bajo las aguas un reino de perlas y coral, donde las sirenas danzaban en las corrientes del crepúsculo eterno. En un palacio de belleza cristalina, rodeado de jardines de algas ondulantes y anémonas luminiscentes, vivía una joven princesa sirena llamada Marina. Era la menor de 7 hijas, y a diferencia de sus hermanas que estaban satisfechas en las profundidades, Marina poseía un hambre insaciable por el mundo de arriba. Sus escamas brillaban con una luminiscencia sobrenatural, plateadas como la luz de la luna tocando el agua, con destellos de azul iridiscente que parecían capturar la misma esencia del misterio oceánico. Pero era su voz la que la distinguía de todas. Cuando Marina cantaba, incluso las criaturas más antiguas del abismo se levantaban para escuchar, pues su voz poseía una magia más antigua que la memoria misma, un poder que podía calmar tormentas y aliviar las almas más atormentadas. Sin embargo, la belleza de Marina era tanto bendición como maldición. Su padre, el rey Tritón, la amaba fieramente, pero temía su vanidad. Más. Tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece, incluso en nuestro reino atemporal. Atormentadas. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne. Sin embargo, la belleza de Marina era tanto bendición como maldición. Su padre, el rey Tritón, la amaba fieramente, pero temía su vanidad. Le había advertido innumerables veces: tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece, incluso en nuestro reino atemporal. Pero Marina solo reía, su voz melódica resonando por los pasillos del palacio. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne, más atormentadas. Música. Sin embargo, la belleza de Marina era tanto bendición como maldición. Su padre, el rey Tritón, la amaba fieramente, pero temía su vanidad. Le había advertido innumerables veces: tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece, incluso en nuestro reino atemporal. Pero Marina solo reía, su voz melódica resonando por los pasillos del palacio. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne. Su madre, la reina Coralia, había muerto cuando Marina era apenas una niña, dejando solo recuerdos y el peso de ser la favorita del rey, la hija que más se parecía a ella. Esta pérdida había creado un vacío en Marina que ninguna cantidad de adoración podía llenar. En lugar de buscar conexión verdadera, la exigía a través de su apariencia, a través de la envidia de otros, a través del sentimiento embriagador de ser deseada por encima de todas las cosas. Una noche de luna llena, mientras Marina miraba hacia la superficie, escuchó un sonido desconocido, un barco crujiendo contra las olas, voces humanas cantando a la distancia. Sus hermanas siempre le habían advertido sobre el mundo superior, llamándolo peligroso e impredecible. Pero Marina sintió solo curiosidad. Se elevó silenciosamente a través del agua, su cabello flotando como hebras de plata líquida, hasta que sus ojos rompieron la superficie. Allí, recortado contra la luna, estaba un príncipe humano. Su nombre era Adrián, y se erguía en la cubierta de un magnífico barco, mirando el vasto océano como si buscara algo que su corazón no podía nombrar. En ese único momento, la vanidad de Marina, que siempre había buscado admiración de los suyos, se transformó en algo mucho más consumidor: obsesión. No vio a un hombre, vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. No vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser así
a un hombre. Vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. Vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser singular e irreemplazable en un reino que desconocía. Lo tendré, susurró Marina a las olas, y en esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración. Pero el mar, por toda su belleza, también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso los no. Vio a un hombre. Vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. Vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser singular e irreemplazable en un reino que desconocía. La música aumenta. Lo tendré, susurró Marina a las olas, y en esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración. Pero el mar, por toda su belleza, también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso los... ¡Lo tendré! En esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración. Pero el mar, por toda su belleza, también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso los más desesperados raramente anticipan. Durante 3 noches, Marina siguió el barco del príncipe Adrián, cantándole desde las profundidades, su voz tejiendo sus sueños como un hechizo del que no podía escapar. En la tercera noche, una tormenta violenta estalló. El rayo desgarró el cielo y el mar se convirtió en un torbellino de furia. El barco fue destruido, su madera astillándose como huesos. Adrián cayó al agua turbulenta, sus pulmones llenándose de sal y desesperación. Marina lo atrapó antes de que el océano pudiera reclamarlo. Sostuvo su cuerpo inconsciente contra el suyo, cantando una melodía gentil que llamaba a la corriente hacia la orilla. Cuando el amanecer llegó, lo dejó en la arena de una playa escondida, sabiendo que este acto de salvación ya había cambiado todo entre ellos. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre. Pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes, cambiado. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste, junto todo entre ellos. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre, pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste. Era bondadosa, compasiva, y caminó con él mientras se recuperaba. Cuando Adrián le preguntó quién lo había salvado, Celeste le dijo que debía haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses. Adrián la creyó, pues en su estado confuso no podía distinguir entre la voz de Marina en el agua y la voz de Cambiado todo entre ellos. Música. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre. Pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste. Era bondadosa, compasiva, y caminó con él mientras se recuperaba. Cuando Adrián le preguntó quién lo había salvado, Celeste le dijo que debía haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses. Adrián la creyó, pues en su estado confuso no podía distinguir entre la voz de Marina en el agua y la voz de...
Tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece incluso en nuestro reino atemporal, atormentadas. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne. Sin embargo, la belleza de Marina era tanto bendición como maldición. Su padre, el rey Tritón, la amaba fieramente, pero temía su vanidad. Le había advertido innumerables veces: tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece, incluso en nuestro reino atemporal. Pero Marina solo reía, su voz melódica resonando por los pasillos del palacio. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne. Más atormentadas. Música. Sin embargo, la belleza de Marina era tanto bendición como maldición. Su padre, el rey Tritón, la amaba fieramente, pero temía su vanidad. Le había advertido innumerables veces: tu belleza, mi hija, es un regalo peligroso. No permitas que se convierta en tu identidad, pues la belleza se desvanece, incluso en nuestro reino atemporal. Pero Marina solo reía, su voz melódica resonando por los pasillos del palacio. Padre, ¿cómo puedo ignorar lo que cada criatura de este reino celebra? Me miran como si yo fuera el océano mismo hecho carne. Su madre, la reina Coralia, había muerto cuando Marina era apenas una niña, dejando solo recuerdos y el peso de ser la favorita del rey, la hija que más se parecía a ella. Esta pérdida había creado un vacío en Marina que ninguna cantidad de adoración podía llenar. En lugar de buscar conexión verdadera, la exigía a través de su apariencia, a través de la envidia de otros, a través del sentimiento embriagador de ser deseada por encima de todas las cosas. Una noche de luna llena, mientras Marina miraba hacia la superficie, escuchó un sonido desconocido, un barco crujiendo contra las olas, voces humanas cantando a la distancia. Sus hermanas siempre le habían advertido sobre el mundo superior, llamándolo peligroso e impredecible, pero Marina sintió solo curiosidad. Se elevó silenciosamente a través del agua, su cabello flotando como hebras de plata líquida, hasta que sus ojos rompieron la superficie. Allí, recortado contra la luna, estaba un príncipe humano. Su nombre era Adrián, y se erguía en la cubierta de un magnífico barco, mirando el vasto océano como si buscara algo que su corazón no podía nombrar. En ese único momento, la vanidad de Marina, que siempre había buscado admiración de los suyos, se transformó en algo mucho más consumidor: obsesión. No vio a un hombre, vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. No Yu vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser singular e irreemplazable en un reino que desconocía. Vio a un hombre, vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. Vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser singular e irreemplazable en un reino que desconocía. «Lo tendré», susurró Marina a las olas, y en esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración. Pero el mar, por toda su belleza, también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso los no. Vio a un hombre. Vio un espejo de su propio deseo de adoración reflejado hacia ella. Vio una oportunidad de trascender su reino submarino y convertirse en el objeto de fascinación suprema, ser amada por un ser de otro mundo completamente, ser singular e irreemplazable en un reino que desconocía. La música aumenta. «Lo tendré», susurró Marina a las olas, y en esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración. Pero el mar, por toda su belleza,
también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso lo tendré. En esa promesa estaban sembradas las semillas de su propia perdición. El océano pareció escuchar, las corrientes respondiendo a su declaración, pero el mar, por toda su belleza, también es despiadado. Otorga deseos a quienes son lo suficientemente audaces como para pedirlos, pero exige un precio que incluso los más desesperados raramente anticipan. Durante 3 noches, Marina siguió el barco del príncipe Adrián, cantándole desde las profundidades, su voz tejiendo sus sueños como un hechizo del que no podía escapar. En la tercera noche, una tormenta violenta estalló. El rayo desgarró el cielo, y el mar se convirtió en un torbellino de furia. El barco fue destruido, su madera astillándose como huesos. Adrián cayó al agua turbulenta, sus pulmones llenándose de sal y desesperación. Marina lo atrapó antes de que el océano pudiera reclamarlo. Sostuvo su cuerpo inconsciente contra el suyo, cantando una melodía gentil que llamaba a la corriente hacia la orilla. Cuando el amanecer llegó, lo dejó en la arena de una playa escondida, sabiendo que este acto de salvación ya había cambiado todo entre ellos. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre. Pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes. Cambiado. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste, todo entre ellos. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre. Pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste. Era bondadosa, compasiva, y caminó con él mientras se recuperaba. Cuando Adrián le preguntó quién lo había salvado, Celeste le dijo que debía haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses. Adrián la creyó, pues en su estado confuso, no podía distinguir entre la voz de Marina en el agua y la voz de cambiado todo entre ellos. Música. Cuando los ojos de Adrián se abrieron, confundido y jadeante, Marina permaneció escondida en el agua, observando. Lo había salvado. En su mente, esta deuda lo vincularía a ella para siempre. Pero el destino, cruel señora que es, tenía otros planes. 3 días después, caminando en un estado de confusión por la playa, Adrián encontró a una sacerdotisa llamada Celeste. Era bondadosa, compasiva, y caminó con él mientras se recuperaba. Cuando Adrián le preguntó quién lo había salvado, Celeste le dijo que debía haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses. Adrián la creyó, pues en su estado confuso, no podía distinguir entre la voz de Marina en el agua y la voz de... ¿Quién me salvó aquella noche? ¿Tomó? ¿Quién me salvó aquella noche? Tomó. Debió haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses, una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua más allá de medida, su poder vasto, pero su precio siempre exorbitante. «Haré que me ame», exigió Marina. «Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora». La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento. «Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, te tomó una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua más allá de medida, su poder vasto, pero su precio siempre exorbitante. La música se oscurece. «Haré que me ame», exigió Marina. «Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora». La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento.
Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, te debió haber sido un sueño, un ángel enviado por los dioses, una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua más allá de medida, su poder vasto, pero su precio siempre exorbitante. Haré que me ame, exigió Marina. Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora. La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento. Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, te tomó una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua, más allá de medida, su poder vasto pero su precio siempre exorbitante. La música se oscurece. Haré que me ame, exigió Marina. Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora. La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento. Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, Adrián la creyó, pues en su estado confuso, no podía distinguir entre la voz de Marina en el agua y la voz de su ángel guardián. Cuando Marina se enteró de que Adrián había regresado a su reino sin buscarla, sin siquiera saber su verdadera forma, su corazón se transformó de amor a algo mucho más oscuro, celos, luego rabia, luego desesperación. Él me debe su vida. ¿Cómo puede olvidar a la que lo salvó? Transformación. En su angustia, Marina tomó una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua más allá de medida, su poder vasto, pero su precio siempre exorbitante. La apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida, su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. La voz es mía ahora, susurró Morgana. Usa solo tu belleza, ve si es suficiente. Marina encontró a Adrián en su palacio, y su aparición creó una sensación inmediata. Él estaba hipnotizado por su gracia sobrenatural, pero no la reconoció. La transformación la apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida, su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. La voz es mía ahora, susurró Morgana. Usa solo tu belleza. Ve, él me debe su vida. ¿Cómo puede olvidar a la que lo salvó? Transformación. En su angustia, Marina tomó una decisión terrible. Buscó a Morgana, la bruja marina, un ser ni sirena ni humano, habitando en las trincheras más profundas donde la luz misma muere. Morgana era antigua más allá de medida. Su poder vasto, pero su precio siempre exorbitante, la apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida. Su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. La voz es mía ahora, susurró Morgana. Usa solo tu belleza. Ve si es suficiente. Marina encontró a Adrián en su palacio, y su aparición creó una sensación inmediata. Él estaba hipnotizado por su gracia sobrenatural, pero no la reconoció. La transformación la apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida, su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. La voz es mía ahora, susurró Morgana.
usa solo tu belleza. Ve. No la conocía, y sin su voz, el verdadero instrumento de su poder, solo podía sonreír, solo podía gesticular, solo podía actuar la belleza como una actriz en un escenario. Adrián la acogió en su corazón, no porque la reconociera como su salvadora, sino porque nunca había visto algo tan etéreo. Creyó que estaba enamorado de su forma, del misterio de su silencio, de la idea de quién podría ser. Pero no era Marina a la que amaba, era la fantasía de ella. Los días pasaron. Marina se volvió frenética. Intentó desesperadamente hacerle verla verdaderamente, romper la superficie de la atracción hacia algo real. Danzó para él, lo sostuvo cerca, derramó lágrimas silenciosas que él interpretó como emoción en lugar de desesperación. Pero el corazón de Adrián permaneció intacto por sentimiento genuino. En la tercera noche, cuando la medianoche se acercaba, Adrián llevó a Marina a un jardín con vistas al mar. Sostuvo sus manos suavemente. Eres hermosa más allá de las palabras, misteriosa más allá de la razón. Pero no te conozco, no puedo amar una sombra. El corazón de Marina se hizo pedazos. En ese momento, cuando los segundos finales de sus 3 días se contaban, comprendió la verdad terrible. Nunca había poseído amor verdadero para ofrecerle. Solo había poseído vanidad disfrazada de devoción. Su belleza nunca había sido suficiente, porque la belleza sola nunca ha sido suficiente. Adrián necesitaba conocerla, verdaderamente conocerla, y ella había hecho eso imposible al rendirse a su voz, la única cosa que jamás la había fantasía de ella. Los días pasaron. Marina se volvió frenética. Intentó desesperadamente hacerle verla verdaderamente, romper la superficie de la atracción hacia algo real. Danzó para él, lo sostuvo cerca, derramó lágrimas silenciosas que él interpretó como emoción en lugar de desesperación. Pero el corazón de Adrián permaneció intacto por sentimiento genuino. En la tercera noche, cuando la medianoche se acercaba, Adrián llevó a Marina a un jardín con vistas al mar. Sostuvo sus manos suavemente. Eres hermosa más allá de las palabras, misteriosa más allá de la razón. Pero no te conozco, no puedo amar una sombra. La música alcanza su clímax. El corazón de Marina se hizo pedazos. En ese momento, cuando los segundos finales de sus 3 días se contaban, comprendió la verdad terrible. Nunca había poseído amor verdadero para ofrecerle. Solo había poseído vanidad disfrazada de devoción. Su belleza nunca había sido suficiente porque la belleza sola nunca ha sido suficiente. Adrián necesitaba conocerla, verdaderamente conocerla, y ella había hecho eso imposible al rendirse a su voz, la única cosa que jamás la había. Haré que me ame. Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora. La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento. Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, te otorgaré tu deseo. Sin embargo, todo hechizo demanda un pago. Tienes 3 días para hacer que se enamore de ti, que declare verdaderamente su amor. Si tienes éxito, permanecerás humana para siempre, y él estará ligado a ti. Si fracasas, preguntó Morgana, aprendió. Si fracaso, Entonces tu hermosa voz, la fuente de todo tu poder, la única magia verdadera que jamás has poseído, será mía. Te volverás mortal, silenciosa e invisible. Nadie te mirará nunca más con la maravilla que lo hacen ahora. ¿Entender? Marina no dudó. Su vanidad se había vuelto tan consumidora que no podía imaginar el fracaso. Tomó la mano de Morgana y la transformación la apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida. Su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. Sus. La voz es mía ahora. Usa solo tu belleza. Ve si es suficiente.
gestos. Marina encontró a Adrián en su palacio y su aparición creó una sensación inmediata. Él estaba hipnotizado por su gracia sobrenatural, pero no la reconoció, no la conocía. Y sin su voz, el verdadero instrumento de su poder, solo podía sonreír, solo podía gesticular, solo podía actuar la belleza como una actriz en un escenario. Adrián la acogió en su corazón, no porque la reconociera como su salvadora, sino porque nunca había visto algo tan etéreo. Creyó que estaba enamorado de su forma, del misterio de su silencio, de la idea de quién podría ser. Pero no era Marina a la que amaba, era la fantasía de ella. Los días pasaron. Marina se volvió frenética. Intentó desesperadamente hacerle verla verdaderamente, romper la superficie de la atracción hacia algo real. Danzó para él, lo sostuvo cerca, derramó lágrimas silenciosas que él interpretó como emoción en lugar de desesperación. Pero el corazón de Adrián permaneció intacto por sentimiento genuino. En la tercera noche, cuando la medianoche se acercaba, Adrián llevó a Marina a un jardín con vistas al mar. Sostuvo sus manos suavemente. Piti. Eres hermosa más allá de las palabras, misteriosa más allá de la razón. Pero no te conozco. No puedo amar una sombra. Expresiones. El corazón de Marina se hizo pedazos. En ese momento, cuando los segundos finales de sus 3 días se contaban, comprendió la verdad terrible. Nunca había poseído amor verdadero para ofrecerle. Solo había poseído vanidad disfrazada de devoción. Su belleza nunca había sido suficiente, porque la belleza sola nunca ha sido suficiente. Adrián necesitaba conocerla, verdaderamente conocerla. Y ella había hecho eso imposible al rendirse a su voz, la única cosa que jamás la había hecho genuinamente única. El reloj marcó la medianoche. En ese instante, Morgana apareció ante ellos como humo hecho forma. Sus ojos antiguos no tenían compasión, solo la satisfacción fría de un trato honrado. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. 3 días han pasado. Tu amor no te reconoció. Tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía. Palabras. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó escritas. La voz de las aguas, la melodía que me salvó, el canto que había perseguido mis sueños y... No era la hermosa mujer ante él, sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde, pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. No, esto es imposible, el lenguaje. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar. Conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián, llegando en el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó. Permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Sutil. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él.
Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. Presencia. 3 días han pasado. Tu amor no te reconoció. Tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía, silenciosa. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó la voz de las aguas, la melodía que lo salvó, el canto que había perseguido sus sueños. No la hermosa mujer ante él, sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde, pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar. Conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián, llegando en amor el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó. Permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos, en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada.
vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas. Fin volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido. Vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos, en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada. Vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas. Trato honrado. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. 3 días han pasado, Intonet la bruja. Tu amor no te reconoció, tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía, música sombría y trágica. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó. La voz de las aguas, la melodía que lo salvó, el canto que había perseguido sus sueños. No la hermosa mujer ante él, sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar. Conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. La música cambia. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián llegando en el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó, permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella.
La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. La música se eleva con melancolía y esperanza. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada. Vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas. Música final, inquietante, hermosa y profundamente humana. Fin. Haré que me ame. Transfórmame para que pueda caminar sobre la tierra, para que no pueda evitar reconocer a su salvadora. La risa de Morgana fue como el sonido del ahogamiento. Niña, el amor no puede ser invocado con hechicería, pero si deseas perseguir esta locura, te otorgaré tu deseo. Sin embargo, todo hechizo demanda un pago. Tienes 3 días para hacer que se enamore de ti, que declare verdaderamente su amor. Si tienes éxito, permanecerás humana para siempre y él estará ligado a ti. Si fracasas, preguntó Morgana, aprendió. ¿Si fracaso? Entonces tu hermosa voz, la fuente de todo tu poder, la única magia verdadera que jamás has poseído, será mía. Te volverás mortal, silenciosa e invisible. Nadie te mirará nunca más con la maravilla que lo hacen ahora. Entender, Marina no dudó. Su vanidad se había vuelto tan consumidora que no podía imaginar el fracaso. Tomó la mano de Morgana y la transformación la apresó. Su cola se dividió en piernas de gracia perfecta. Sus branquias se cerraron para siempre. Sus pulmones aprendieron a respirar aire. Emergió del mar como una mujer, hermosa más allá de medida, su piel luminiscente, su cabello cayendo como cascadas. Pero cuando abrió la boca para hablar, ningún sonido salió. La voz es mía ahora. Usa solo tu belleza. Ve si es suficiente. Gestos. Marina encontró a Adrián en su palacio, y su aparición creó una sensación inmediata. Él estaba hipnotizado por su gracia sobrenatural, pero no la reconoció. No la conocía, y sin su voz, el verdadero instrumento de su poder, solo podía sonreír, solo podía gesticular, solo podía actuar la belleza como una actriz en un escenario. Adrián la acogió en su corazón, no porque la reconociera como su salvadora, sino porque nunca había visto algo tan etéreo. Creyó que estaba enamorado de su forma, del misterio de su silencio, de la idea de quién podría ser. Pero no era Marina a la que amaba, era la fantasía de ella. Los días pasaron. Marina se volvió frenética. Intentó desesperadamente hacerle verla verdaderamente, romper la superficie de la atracción hacia algo real. Danzó para él, lo sostuvo cerca, derramó lágrimas silenciosas que él interpretó como emoción en lugar de desesperación. Pero el corazón de Adrián permaneció intacto por sentimiento genuino. En la tercera noche, cuando la medianoche se acercaba, Adrián llevó a Marina a un jardín con vistas al mar. Sostuvo sus manos suavemente. Eres hermosa más allá de las palabras, misteriosa más allá de la razón. Pero no te conozco.
No puedo amar una sombra. Expresiones. El corazón de Marina se hizo pedazos. En ese momento, cuando los segundos finales de sus 3 días se contaban, comprendió la verdad terrible. Nunca había poseído amor verdadero para ofrecerle. Solo había poseído vanidad disfrazada de devoción. Su belleza nunca había sido suficiente, porque la belleza sola nunca ha sido suficiente. Adrián necesitaba conocerla, verdaderamente conocerla, y ella había hecho eso imposible al rendirse a su voz, la única cosa que jamás la había hecho genuinamente única. El reloj marcó la medianoche. En ese instante, Morgana apareció ante ellos como humo hecho forma. Sus ojos antiguos no tenían compasión, solo la satisfacción fría de un trato honrado. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. Sus 3 días han pasado. Tu amor no te reconoció. Tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía. Palabras. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó. Escritas. La voz de las aguas. La melodía que me salvó. El canto que había perseguido mis sueños. Y no era la hermosa mujer ante él, sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde, pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. «No, esto es imposible», lenguaje. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar. Conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián llegando en el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó. Permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Sutil. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de 2 mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día, caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. Presencia. 3 días han pasado. Tu amor no te reconoció. Tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía. Silenciosa. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó la voz de las aguas, la melodía que lo salvó, el canto que había perseguido sus sueños. No la hermosa mujer ante él,
sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde, pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar. Conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. Su ay. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián, llegando en amor el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó, permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones. Hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos, en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada. Vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas. Fin volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de dos mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde,
amada pero marcada por el sacrificio. Cada día caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos, en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada. Vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena, lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas. Trato honrado. El silencio sobrenatural de Marina atravesó dimensiones, aunque ningún sonido emergía de su garganta. 3 días han pasado. Intoned la bruja. Tu amor no te reconoció. Tu belleza no fue suficiente. Ahora eres mía. Música sombría y trágica. Pero entonces, algo inesperado ocurrió. Siendo testigo de la transformación de Marina, viendo su colapso en angustia, Adrián de repente recordó la voz de las aguas, la melodía que lo salvó, el canto que había perseguido sus sueños, no la hermosa mujer ante él, sino la voz que había olvidado, el alma que había perdido en el despertar. En su momento de reconocimiento, Adrián extendió los brazos hacia Marina, no para abrazarla de belleza, sino para confortarla en su angustia. Su amor, verdadero y genuino, emergió no de su apariencia, sino de gratitud por el sacrificio que ya había hecho, de reconocimiento de su alma bajo la superficie. Este acto de reconocimiento genuino, demasiado tarde, pero aún poderoso, creó una ruptura en el hechizo de Morgana. La bruja gritó de furia, pues había una fuerza que ni su magia antigua podía superar, conexión auténtica, por muy fracturada e incompleta que fuera. La música cambia. Morgana se disolvió en niebla, su poder hecho añicos por la paradoja del sacrificio de Marina y el verdadero reconocimiento de Adrián, llegando en el mismo aliento. Pero Marina había pagado demasiado caro por su redención. Su voz no regresó. Permaneció humana, silenciosa, hermosa, pero transformada. Había aprendido que su belleza superficial, que una vez se sintió como su mayor poder, era simplemente una máscara que ocultaba su verdadero ser. La Marina verdadera, la que cantaba, que sentía profundamente, que anhelaba la trascendencia, había estado enterrada bajo la vanidad todo el tiempo. Adrián la amaba aún, pero ahora con los ojos abiertos. Aprendió a entender sus gestos y expresiones, sus palabras escritas y el lenguaje sutil de su presencia silenciosa. Su amor se volvió profundo precisamente porque trascendía lo físico, exactamente como el de ella casi se había destruido intentando permanecer atrapado dentro de él. Los años pasaron. Marina le dio a Adrián una hija, una niña con los ojos oscuros de él y las características luminiscentes de ella. La hija podía tanto hablar como cantar, llevando la gracia de 2 mundos. A diferencia de su madre, aprendió temprano que su voz valía mucho más que su cara, que la conexión importaba más que la admiración, que el amor requería vulnerabilidad en lugar de perfección. La música se eleva con melancolía y esperanza. Marina, eternamente incapaz de expresar con palabras las lecciones que había aprendido, se convirtió en cambio en una maestra silenciosa. Encarnaba la consecuencia de sus elecciones, hermosa pero sin palabras, poderosa pero humilde, amada pero marcada por el sacrificio. Cada día,
Caminaba por la orilla y contemplaba el mar que una vez había sido su reino, recordando a la niña que había sido, vanidosa, hambrienta de adoración, convencida de que la belleza sola podía sostener una vida. La moraleja, susurrada por las olas mismas a cualquiera que quisiera escuchar, era antigua y eterna. El amor verdadero requiere la rendición de la vanidad, no su elevación. Exige que ofrezcamos nuestros verdaderos seres, nuestros defectos, nuestras vulnerabilidades, nuestros corazones genuinos, en lugar de las ilusiones cuidadosamente construidas de la perfección. Cuando confundimos admiración con amor, belleza con valor y reconocimiento con conexión, perdemos las mismas cosas que nos hacen irreemplazables. El precio de aprender esta verdad es a menudo la misma cosa que rendimos para aprenderla. Y así Marina vivió, no felizmente por siempre después, pues su historia era demasiado compleja para tal simplicidad, sino transformada. Vivió con significado, con humildad, con un amor que le había costado todo y le había dado mucho más de lo que jamás había poseído en su vanidad. El océano susurró su leyenda a cada sirena, lo bastante tonta como para buscar la superficie, advirtiéndoles que en la búsqueda de ser deseadas, a menudo olvidamos ser conocidas.